Amayaye birebigani otoko ya chaka kurase county ya Nyamira singo kumenya bunani gengana yo kumurusia bisi umugabana bwe county yo Amos Nyaribo egendete koleta liberera mono usanga nabamenye be county yo nigo babere bakurwa ebirengereri byabo asegati yabo babere bakwa okoboko engane yo nabo igokwe murungani ko bwatkana no bokoleri bo mugabano yo kolende asensemende nigo babere bakoye tuguterare asebaganire Gavana Amos koegwa chinga kichisaine elinde goikerania amagenderero umurikito Job Maangi no robot yoru. Debate and approve a motion for removal of the governor, His Excellency Amos Kimomi Nyaribo, from office. Maiga yo muswada bokuganya ko murusia ekerogo mu governor we county Nyamira kubeko bosi bwe bunge county eyo ni gabara inabamenyi be county Nyamira bagenda tekorwa ebirengereri byabo njengwa kiraba MC beto mbyamono asega spend rating ya andika sababu koroya masikani anta batokwa bajuko imbichi ya governor alamo bwate batote binga se myaka bakorere kasingi bakorro mwana inji igachaba menyi be county Nyamira nigo baire okoboko omuswado yo amangana ya impeachment ada se county government yetu ya Nyamira ndoje ngambi yare ye nyasaye mbyamono asabe simuga baito bategetie getambo kiro konyora kiresa bananchi amongo ya bananchi onya aba MC batakorenganeye konyora bananchi tweboire chianga chinyenge kabisa tosoke ne chigwagwa torusi omugako yobisi mbai chanira okuirana maega kwa magenderero na kwa okoboko igachama mocho abekeire umugavana bono ne chibara embrage twete echigo tobotoro magongo onya getarioka marioka tayo namo jerioka ntubwatia ntoge chiri sana nga Nyamira nere county number 1 etabwati obisi y'omugabana Nyamira nere ntangani abantu bakobe kwabisi bayiba chibesa nande twamanga chibesa yasire nande gento ngeyo bakokorerwa bono igomo omukati Nyamira ngokonye kare no ndujo tomenye to mustunime Nyamira yaitugire gesabusa sub county go senkongo konya katule devolution ikale yaje te konyo mwananchi Nyamira abantu bamindo asebasaba MCA okora emeremo yabo batabwati bwanchereri bonde bwensi anda mangana bata namba je kuchibesa bande batika mangana mbali kotikana ande mbali kubata mangana besa nane chibesa chojo tika abantu bekanda andi gasba kora ningia mwana ba minto mongo samakeka bona iga tole chini yenu intu abarai baba kachi banyamira tuko chini yenu tokonya ni numara to imbiche ryo mugako yagendeka ekigia etire taringa gosena ande sabu nere kona gwakwa wanyengo chimotua ali arachigo tole keroka lakini korwa igaro esabu etobwate etete buya etete ense muyende mbagi kelia aba MCA abo ababegete omuswada bokuganya kumurusia omugavana ekerogo na gusaba ayegweli bagara kora emeremo aera ebina bigasoa kera chikoborio bogambi obo batuko make tukanyora bakongo tugasiria mu rido majority na erebu nazira nduranyora ibaga ebinto mo MCA baba MCA baeteja sense mo yo mheshimiwa governor ya ikire mbo ndora geko bikora lakini nyuma ndora bikora nande tuwajakire semende yoko mnyokie governor kurwase county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.